Parlamentu Nasionál husu governu liuhusi Ministériu Edukasaun ho urjente atu halo rekrutamentu ba profesór foun, hodi troka sira ne'ebé tama ona ba idade reforma. Membru Parlamentu Nasionál hato'o preokupasaun ne'e liga ho profesór 1000 resin ne'ebé tama ona iha reforma obrigatóriu iha tinan ne'e. Tanba ne'e deputada bankada Fretilin, Helena Martins, husu ba Ministériu Edukasaun atu aselera prosesu rekrutamentu ba manorin-na'in sira, nune'e labele fó implikasaun ba prosesu aprendizajen. Maka nia obriga para iha informasaun seidauk formál, jadi katak fevereiru, se eskola sira públika sira-ne'e maka labele. Tanba saida? Dada aku lebih ada servisu ne'ebé kualidade, esperiénsia ne'ebé barak ne'e, husi profesór sira ne'ebé sira atu reforma. No ita-nia lei inan ne'ebé fó prioridade ba ofisiál sira-ne'e atu mate. Sira tenke halo, atu rekupera lalais fali sira-nia fatin, atu sira tenke halo lalais rekrutamentu, no fó, agora sira mós tenke esplika lai ba profesór sira ne'ebé reformadu sira-ne'e. Tanba ema sira-ne'e herói sem mérito, né? Ita bolu portugés, né? Pahlawan tanpa tanda jasa. Deputadu bankada KHUNTO, António Verdial de Sousa, preokupa tanba bainhira governu la halo preparasaun ho di'ak hodi koloka ba profesór sira mak sei implika ba prosesu aprendizajen. Tanba ne'e nia parte husu ba Ministériu Edukasaun ho urjente atu halo rekrutamentu no halo kolokasaun ba manorin sira hodi troka profesór sira ne'ebé tama ona ba reforma obrigatóriu. Klaru, kuandu governu la prepara an didi'ak hodi koloka manorin-na'in sira-ne'e ba iha fatin ne'ebé mak kolokadu ona, sei implika ba prosesu ensinu aprendizajen. Ne'e klaru tebetebes. Ne'e la'ós emerjente, maibé urjentemente governu tenke hola responsabilidade hodi trata asuntu ida-ne'e. Urjentemente. Liuliu kona-ba manorin-na'in sira-ne'e. I dala barak mós ha'u ko'alia tiha ona, mezmu ke governu nia planu, planeia atu tau manorin-na'in sira-ne'e ba iha fatin ne'ebé determinadu, maibé nafatin ha'u ezije, na kualidade hanesan deputadu, nafatin ezije atu governu tenke kria kondisoens ne'ebé mak di'ak, atu nune'e manorin-na'in sira wainhira sira ba iha fatin ne'ebá ne'e, sira tenke hela ho estabilidade ne'ebé mak di'ak, atu nune'e para sira bele iha fuan atu transfere matenek ne'ebé sira iha ba ita-nia estudante sira iha fatin ne'ebé mak sira hola responsabilidade ba. Enkuantu deputada bankada CNRT, Cedelizia Faria dos Santos, konsidera prosesu reforma obrigatóriu ba profesór sira sei la afeta ba ensinu aprendizajen, tanba Ministériu Edukasaun iha ona profesór rezerva ne'ebé sei koloka ba eskola sira. Sin, ha'u hanoin ida-ne'e importante tebes, tanba lei ida-ne'e ita aprova tiha ona tinan rua antes de, depois 6 meses ita bele implementa, maibé governu tenke prepara lai kondisaun sira, haree lai orsamentu ne'ebé mak atu selu ba sira, tanba ne'e mak ita dada tiha foin mak ita atu implementa loloos iha tinan ida-ne'e. I ha'u hanoin tanba liuliu ba tama reforma obrigatóriu ne'e la'ós profesór sira de'it, iha funsionáriu públiku tomak sira sei afeta hotu ba ne'e. Maibé ita preokupa liuliu, ha'u konkorda ita-boot sira, profesór sira-ne'e, profesór sira ne'ebé maka tama ona retire ne'e, ne'e sei fó impaktu, maibé ita-boot sira ita ladún preokupa tanba foin daudauk Ministériu Finansas halo tiha ona rekrutamentu. Rekrutamentu ne'e sira iha tiha ona, wainhira ami halo audiénsia ko'alia ho ministra, sira iha tiha ona waiting list ne'e. Ne'ebé mak pasa ne'e balu, sira komesa ona koloka ba fatin balu, balu ne'e iha waiting list hela. Ne'ebé ha'u hanoin kona-ba profesór sira ladún iha problema, sira ne'ebé mak pasa tiha ona iha rekrutamentu ne'e, ne'ebé mak tama iha lista de espera ka waiting list ne'e, automatikamente ministériu sei koloka fila fali sira tama. Ne'ebé ha'u hanoin ho asuntu profesór sira ita ladún iha problema. No tuir planu, Komisaun Funsaun Públika sei implementa prosesu reforma obrigatóriu ba funsionáriu públiku, inklui profesór 1000 resin, iha fulan Fevereiru tinan ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.